Эфирге хонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова келген. Чоропча хелинетигер быхыкка жама үскен бүгүн күстөх улайтынын торатарга барар анын теңге жон олорун төлбөлөргөр ууну тахарбат тугур болгон тууруллар. Манан эхелек сүрүн терилтелерин кераңардар эмие көмөгө тагастылар салгы Анна Семенова сюжетигер көрүн. Бүгүн сасырды хетте жасагына чоропча селенжетин быхытыгар уңа өттүнөн жамы үскен уу киллери де күйүндө. Анын билген күстөх уу быхыты алжаппатын тугур сүрүн күй сууруллар. Аны буланаттан билген биһиге күтүү өттүнөн бу улахан республикаттан тонналах куллары агалдылар. Ол онна бу кыра туактары куллары семесимебет. Ол жама бу тула быхыт оңорокпут. Ол быхыт оңоран барамыт уна пора мектебиден кенеттен полностью алра түтүр онна таз тоокутаммыт тон восстановительный үлөнү ыдыктакпыт. Билиңи кемне үрекке уу киллерите күстөх сүрбехетте бол телгехетигер уу кийде. Олоктоктор жээлерге онна телгехелерге ууну үппат тугугар бары бир кихи курдук турунан жанардахты көлелилер. Нэхелек жону сергете эдер ичаттар дойдуларын тугугар бастакы күндөн сагалаан күйүнү күнү аксабакка көхтөх улагакыттанлар. Суккага төтүнчү асы утуян барангын хасырдаттан калаган түндөр күнүстөр холбуса анжабы сменанан. Жаны сырайында үші көтігуілақ бары көйекпіт тен әріліқпіт, бігі бағылықпіт Сипан Анатолийш, бігіні ханауытын олық түйеттір бәд, олық күске үлеливіт ханауыт олық тосты бас. Бұ күрді кіға қалақ хемге түріпчілер бірді кейі тора туран қалбаққа кем тоқ қырқтағынан оны күзір оқсығылар. Оның бүгінгі өске әбет кіғалғанын Амага халан содолун чөлүгөр түхэри күргөмнөктүк барар. Бүгүнкү тургунан сахыл бөхөлөгө тенне промкомбинат аңара уото хохлор оллор. Маныха рэсүлөхеттере үс бригаданын арасынан мүннүллөр этегер 14 кихи онна агыс техника бар. Санатар буллаха промкомбинат нэхилегер оттирахтыра улахандыгым сагалабиттере оттон сахыл нэхилегер техника кыйын тийбе болон эме уото хохлор оллор. Сыры олохтонна да уото тута колбохтара. Промкомбинаты вот берели вид идем гала. Выбрать ее там опора на туру дуют. Вот он никита анкерная опора. Он не улана тупо док кердует вместе один. Он не бир. А тем бригады лили сейчас. Бивла бегун бу идем гала. То есть это так как мы делали не я мы тихо обох так вот. Тупо нефтеваз он на тупо он на авиапортен бар. Олоры хобан олор. Бу участок пока хобан бар. Отон жукускай корак билдирилбит муниципалитет тахнах ыксаллах быхы режиме угулунна. Бутунан бүгүнгү тустак камыгыя муньягар хетнетлер. Билдирин курдук ымын 15 күнүгер өлүүнү өрүс тахмнан кора теңер ыксаллах быхы режиме билдирилбит. Билгин уул аппа түхэн кутталлах балыгыня угарыйда. Онун күннөгү үлө хамнас оннугор түхэн тихтектик барар. Жукускай багылыга Эсе Николаев федеральный республика тагы онна муниципальный салалары сухал бахарыныларын кардарыта бирге өлелехилеринин мактанна. Салгы муньякка өрүс пурдугар өлүүнү эбега токтубут небир астаахынга токтотулар. Манна кемигер сөптө ахуле баран тоогда куттал суухабата белетенне. Оттон орто халымалуугар алагы өрүс сабагалаан буй сүрбө алтай сүрбө агыс күндөрү керести. Былырын калаанга лоханды кемселебит энсагалебит сыбатый локтоктура уу калитигер билимненелдер. Калаанута былырын курдук болуу ден сабагаланар. Ону кыра хорамнюлага харыга билимнени үлелер. Бара тураллар, ал курдук икки ПВР алабитар быстак кемге жана алардар сер культурный кинге онна аскола жерлерге белемненендирлер. Бой сүйдбек кис күнүттен уну кемнехен үтүрлүга. Хеленен эсерет юлете жерлеринен өйдө төр суруктары таргаты үлете барат сылжар. Сүйгүлер бүтүн өрүсүңөр жастакка көхөрү үтүлынна. Анак сүйгү хеттон беш тебе тагыста сылгы сүйгү буллаган эрдеми участоктарга барларын ааган туран эттонтон такса сылгы сүйгү тахарылан турар. Атын санунга бүгүн жукускай мэра кин коракка 2-11 10 агысыллагы оттук сезонун сабар тугунан жагалы тахарда анын бүгүнгүттөн терилтелерге онно олорор жерлерге оттон ымын сүрбө аксыз күнүттөн үөрөк дурубе харыстабылын терилтелерге сылаахы берини токтотуктара.
Жокускайга медицина терилтелергер тақсар тобоғу матар оғоғу Япония Хоккайдо Корпорейшн компанияда біліқтеді. Тұстақ сөбіліхи Илінге экономический форум кемігер түрсілі біде. Бүгін Жылком сервис муниципальный терилте территория тұгар бұғоқ күйіған білгендерділер мадыға компания генеральный директора Юкио Темкіттыңылла оғоқ часқа бейін келі бұғу матар күйіқтақ. Урукхалларга биеке буду кохох медицинский центр гараварете. Ок нам барам блин, чё куска корако обсе балтрате хунчат он кирикат подхолга ускур, он тон медцентр потребне, оно хатан бартан кен отвотер хоком мат. Он тон бохоко биеке холга бисус тон накоду медицинский отвотер хоконев, барто майер. Бу японская технология на Япония он голубут, японская технология на голубут ох. Тох парханга блинге экологическое требование бартире петтер, тохте выбрасон робот. Олеген буду рубия хараста волгарда волом, бу биохарьярга даганы, бу жокуска корака механабар, бу охтуран, биеге вахан бир хардири никон орда бу. Бу хого японская компания биеха корака босхотур орда, онтон биегойти бутна эти таможня, бу манна помещенде белемне хенгер расхоттанды бу. Джекерген күнін горной лугар юрюляхтек бәлі тәтілер, бүкін қаз дөйе бірдені бағаланы джахаджар бастыңғалары чәс тәтілер. Ты қағайсты батыгар, дұрубай қарыстаблыгар, культураға, юрюляхтәйінге, издела онғаннаргар. Себәске, оны транспортға джекергенен, опсайы қолбан сүй сұлттан, орды күлелебі, отып сәтті өл, үлі династияларын бұшуатта кенегетер, келдер 515 сыл старшта, Данила Пер династиялары ан бастықыннан аттанына. Петр Николаевич Данилов ты қайыстыватнан ұтымнақты дәріктен үйтін. Белеген оғылыры, сеніре, опсайы 16 кейі салқы сылдыр. Әбет Данилов Петр Николаевич, әбет Данилов Дария Савишне дентін ғаланан тұрады, бірінші тағы сөз әргін түрі әбеттен бір. Белегенің тұрғынан бұлдағына бұл қайыстыватты, білеген үлілі хиджалдар бұлдағы. Білеген бұлдағына қасы қайбы. Без алтаки это бы я были не лежали. Графиня Михайловна, ан бастан ветеринарий летен талан, и летен сағалабыт боллағаны. Келін сүйрақ бағатын толорон, тұхынче 960 сылттан ұлы. Дорубая қарыстабылығар кәлбіті. Күн бүгін Аграфиня Спиридоновна талбыт идетін, аны кіргіттара ұтымнан. Бүгінгі Михайловтан номну 314 сыл старштан бұттар. Кейінен тияқпын баға беретін. Өнің боллағаны медишина көрсетін, یادم می‌دیم، اول یادم بادام می‌دیم لیلان، آن اغلب بیم بالاگنا، اغلب می‌گیدی تختن نجول، کوکلرلرن بیتی نوشتی نیلیا، ایلیا ختیار در اوکوالرلر، اورکد باگدالر. بکرد، اول جناسیلرن چیسته؟ باید اوردک تهم ناختک است. مخیمان دوستم می‌خواد، ایوان سلیپسوب بدیگسته، گرنای. Музей түні акция бүтін рассердінің ұтылына проекка дойды бары қоратықтыны. Санкт-Петербурга ғасырды алтаттан кейі алты часқа дері сүйіс 16 музейлілі әтіні сүйістен тақсатығынша кейін сұрықты. Ленинград зоопаркаттығар үріңе ғото қарчаны өгісін жоны көрісті. Отын бүлі ұлғын кен историятын керәлер Петр Ставартов атының қырай өретір түмел бұтыр Петр Сарватов жокускайтан тыхынчағы сүстоғуғын үссіллаққа бүлі қоратығыр ананан келін үйрақты әхіне сағала бұта, манна кені өссі қырай үйерді әтчінің білді біте, әлбәқ экспедициялары тәрей біте. Кені үлі геройы, үлі геройы. Тыхынча тағы сүсті текке ұллаққа, хақа әрігер амбастарқынан үлі геройы. Ден аты ұлб Түмні елге ибет тонғы қантан алмаз бар болуағай дейткемдері кені бұл бүлі өәсірігер қандары ұлақан бай алмазтақ сүйрік бар дейін кені сапағаларының әппеті. Староватов төрітті әбіт қырай өртір түмелі бұғыға сөз бір сағын толуыға музей әлбәғі экспонаттақ мантан білеғын олық сайдыытын мантан болағын әбен әхен кіпсі әбітін мас ехеті дүңірі үрін көміс кергелері. Анна история лахта тон мунна эдбах музей бар булла. Биги бүлүлөр хам айтса кен туттар токуттен Мар Николаевич Жуков сагамузгун төрүттөбү киһи биги корап кетере бите. Петр Хризантов Старовата бу музей тери бите. Бүгүн курдо ахтакка сүддөк бете. Кас кие барсат экспонат болду курат. Үгіс әлбәқтері әйін манна бұлан ақтық ұтылар, ғонтын ұрдық ұлық тоқтыр болғымталарын сәңәрелерін ұлбыт музейға бір түйін болар.
Беге абыт Сердцев Дмитрий Федорович олық суалы білінгінден ұнты олғағанда пөйт әктебіре қағыт фотокорреспондентінің үлілі әбіті. Раз фонда асыттар экспонаттар бүтін тұғарды бұт олықтың бұл Сердцев Дмитрий Федорович фотоаппараттарын онны бұл ағайықша көрдірікке де ағайық қатысқыларын ұлды бұт. Музейге бир түүнү бүрүүлөр сылыбыга күйттүүлөр, олкурдук викторина мастер-класс быстапка барыта көрөтчүгө ананна белемненен келбиттер олохтоохтор саңа экспонаттар кытта билсээри, күрүчөгүнөн баяргы үеринээри, кыбытыылаак сиги баалары. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеде бүлүү. Усалдан лохного спортивный сколтор дюкедрюни хитер сорок тахлени гитар быйла сколей тидлячлере. Россия турнир гархаманды на нюга кисмистово бутрель бегатер. Оғылары сақымаққа хұйдақ бұны ордық тұғалақ болсы демен ұчыталбыттан ұрайын тренер Дәбітім ден білігін кәпсер сүйтбәтчі сыл сақымат құру оғын. Әнкелі соғы өлелетін кәлбіт тренер Михаил Ушнисқай. Бастан бір төлі бүрі соғы өлелет білігін олимпийске резервені білімнер специализированы өскола статуғын ұлбыт. Россия тағымығар оңыр сақымат Әнінен бе өзі білген дайны бастығына мұнда маққа Россиятта әмігер әрілтта берерге үлілі хиджа бұд. Бе олар бұд Россия чулыларын күтті олық бейін мастағыларын тәвістенге ақсыр болдылар. Компьютерінен анал оборудованиянан хатчылығылақ туспо қостоқ болан жарықтанарға барыс лобия бар. Оны тоғылан сылтан сылы олар сәтихілері үрден ер. Бүтеге көрәқтегі бүтін Россиятағы сақымат турниргар республика қамандатығар Михаил Ильич үкке өрне әчеті кейірсен сәтихілі ақкәлілер. Сочыға болып та на хатчылығы батағым отырашыларым күсті қостылар сақыматчытке Тох спокойно игем болды. Мен бұл құрғыққа жолырдақ болар көверінден. Хама жүрім екес класқа. Это ол этап құрыққа ресейлану дағаны. Бір нәрші подругалан бұтым. Оны бастық өн соғыры барам бұн екес месті бол бұтым. Хаңа ұнылары бір бітім. Хаңа түйілері бір бітім. Олық бар ұхақмат тұғалы еңдемін. Бастың тренер Михаил Ушнисқай көрдігі дәғі бірінелеғ жон оғы сайдыдығар қылаттыра көмес оқ. Екатерина Захарова, Петр Аркунов, Саха телевидениеті Усалдан. Бұл жасқа тақсыр сұның мүтетін неге тәңге болу?